Oke, untuk kita akan mencoba mengetes dinamo mesin Electrolux front loading tipe EW2408. Di sini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pin. Yang dua ini kita pisahkan, kita nggak pakai. Terus untuk jalur statornya ini di sini kabel hijau dan kabel kuning. Nah, biar aman kita gunakan adaptor daya 12 volt. Nah, di sini kita tandain dengan cara yang kabel hitam ini dari kumparan kita kasih tanda L atau aliran listrik. Yang stator ini antara kuning dan hijau ini juga kita tentukan arah listrik, tapi ini nanti untuk memutar arah kanan dan kirinya. Sementara yang kabel abu-abu ini adalah fuse. Nah, yang coklat ini juga dari kumparan. Cara ngeceknya, yang dari stator untuk mengambil ke arah kanan kita jumper dengan kabel warna coklat. Kita hitung 1 2 3 1 2 3 dengan kabel warna coklat. Kenapa pakai adaptor? Untuk menghindari kelebihan setrum. Oke, yang minus kita taruh di stator yang tidak di jumper. Oke, dan yang plusnya kita di kabel warna hitam, kita cek arah putarannya kemana. Oke, ternyata berputar ke arah kanan. Dan untuk menentukan arah putar kebalikannya, maka yang kita jumper adalah yang tadi warna kuning kita masukin aliran listrik, kita jumper yang kuning dengan yang kabel warna coklat. Kita jumper yang warna hijaunya, kita aliri listrik, yang hitam kita tetap strom dan berputar ke arah sebaliknya atau berlawanan arah dengan yang tadi. Oke, itulah untuk menentukan arah. Ini bisa kita pakai di saat kita akan merubah atau menggunakan mesin cuci Electrolux ini dengan sistem manual. Kalau kita bingung menentukan kabel-kabelnya, maka beginilah caranya. Oke, cukup sekian dari kita berdua, Apik dan Edi. Terima kasih, sampai ketemu lagi.